Abanyeshure 24 bakwirikiranye inyigisho zo gukora isuku mu buryo bugezweho mu gukoresha amamashine n'ubuhinga bushasha mwishirahamwe Somiteko nibo baronkejwe impapuro ndangabumenyi kuri wa gatandatu igerekezo rya 5 gitugutu umwaka wa 2024 nibitanga Rube arongoye iryo shirahamwe Somiteko avuga ko batanga inyigisho zo gukora isuku mu buryo bugezweho ari nakaryo ko guterera mu mbona kazoza y'igihugu mu bijanye n'isuku. Somiteko ni shirahamwe risanzwe rikorera ngaha mu Burundi, kuba risanzwe rikora ibikorwa bitandukanye harimo ibikorwa byo gusukura amazu, amabiro n'ahandi hose. Hanyuma uno munsi dufise urubanza rudasanzwe aho twari tumaze igihe gitari gito turiko turatanga inyigisho ku bakozi bacu. Uyu munsi rero twaramutse dutanga impapuro z'umutsindo ku banyeshuri bashoboye gukurikirana bino bikorwa canke zino nyigisho muri Somiteko. Muri kino gihe dufatiye kuri ryahangiro ry'umukuru w'igihugu ariko araduhimiriza y'igihugu giteye imbere mu 2020 igihugu cifashe igihugu 2060 igihugu giteye imbere. Turi muri ryahangiro rero ryo gukora ibishoboka byose kugira ngo igihugu cacu kije mu bindi bihugu vyifashe hano ku isi na cyane mu buryo bw'isuku. Murazi ko ibintu byose bihera mu isuku, burya aho tuba hose bisaba ko tuba dufite isuku. Rero ni nakamo ko gutera abene Burundi bose kugira ngo no mugambi canke kino ciyumviro nikiraba nyene cubahiro gusa ahubwo kiraba buri murundi wese kumva ko kino gihugu twogisukura maze gikaba igihugu ciza nkuko basokuru babivuze, igihugu c'amata n'ubuki kikaba ari igihugu ciza, igihugu cifashe kandi igihugu giteye imbere. Mu Burundi twari dusanzwe dukora ibijanye n'isuku ariko twakora ya masuku amwe mu mamenaje amwe asanzwe, ariko uno munsi mu vyigwa twatanze isuku donc iryo ku rwego rwo hejuru bimwe twita nettoyage industriel canke nettoyage professionnel. Donc twari tumenye dukoresha bya bikoresho bimwe bisanzwe, ariko uyu munsi dusangwe dufise n'amamashini adufasha mu gukora isuku, yaba amamashini ashobora koza amazu maremare aho umwene gihugu muto yadashobora gushika, mugabo hakaba iyindi mashini ishobora kuduga kugira ngo ishobore gukora ibikorwa vyiza kuva hejuru gushika hasi inzu kabimeze neza. Umwe muri abo banyeshure baronkejwe impapuro ndangabumenyi arashimira iryo shirahamwe Somiteko kunyigisho n'ubuhinga baronkejwe, agahamagarira nyabuna n'abandi cyane ugwaruka wifuza kwiga no kumenya ibijanye n'isuku ibikorwa n'amamashine ku buhinga bugezweho ko bo kwitura Somiteko. Iyo ntumbero urugendo twagize novuga ko ntigwari rworoshe, ariko twarize byinshi cyane bikomeye. Novuga ku bijyanye n'isuku twize ni igikorwa cy'isuku, ni igikorwa ahantu hose umuntu ari ashobora gukora. Twebwe icyo twize gitandukanye n'ivyo, arico bita mu rurimi rw'iwacu bakita ati nakabirya mu buhanga bw'isuku. Abafaransa bo bace bavuga ati ni innovation, abongereza nabati twese uko tuvuga bavyita innovation. Novuga rero iyo ntabwo twagize byo gukora ivyo vyigwa twarize umukubuzo w'ikigazi ntawe tuzi, amamashine akomakomeye cyane mvamakungu. Novuga rero iki gikorwa twakoze abanyeshure dushigikiwe n'ishirahamwe gikomeye cyane ari Somiteko, ni igikorwa cyatugiriye akamaro na cyane ko benshi muri twebwe dukorera muri Somiteko turi abajene b'iki gihe n'umukuru w'igihugu aradusaba kwihangira imirimo, ariko Somiteko iratuja inyuma ikadufasha muri ivyo byose tukagenda dukora buri kimwe ariko dushigikirwa na Somiteko. Ariko muri uno mugambi wo gukora isuku novuga yuko ari umugambi twakoze turi abajene. Rero iki gikorwa twakoze kidufitiye akamaro kanini cyane. Ego bose barabizi abari ngaha anye
cyafashe amezi 6. Murumva n'igikorwa cyatwaye umwanya kitwara n'uburyo bwinshi. Turatumiye abajene canke abo bantu bose bifuza gukora ama-étude ajanye n'ivyo gukora isuku, ndabamenyesha yuko kandi isuku dukora nico bita nettoyage industriel. Ni isuku aho tuja hose turarikora, ariko twebwe dukora ritandukanye na rito. Ariyo mpamvu navuze ati nico bita akabirya. Mwomenya ko ubwo gwaruka gwaronkejwe inyigisho ari 24 kandi ko ataburyo basabwe mu gukwirikirana izo nyigisho. Ngiryo shira hamwe naryo rikaba rikorera mu bisagara bitatu: igisagara ca Bujumbura, Gitega na Rumonge.